Si Papanakkel nga impakaamu ni Police Inspector Nilo Racuma nga nakaswanin dagiti aguliteg nga nang papatay kini Raymond Bundok E. Reyes iti murder amanagan met iti Victor Tamargo E. Tamargo kini Celso Tamargo E. Pagkatpatan dagiti nasao aguliteg ket maitudtudo anang bagkong kini Bundok. Naipila tayo dito yung kaso niyan ti piskal yan, then subsequently naipasamat din information di korten ket kabayatan ng Adada J Provincial Jail dagito yung suspects. Medyo nabara-bara pa lang di pano ti ulo dagito yung pampamilya dagito biktima ken suspect. So handaw na nga papatang pa lang lalo kay karkarubada. Ngayon hopefully ginayos ang tumalay. May pakamo nga napasama kiti nasoo nga pambagko idi Agosto 13 Barangay Pudok San Vicente Ilocos Sur at ita nga nakatayin iti biktima ani Bundok agarup alas 10:45 iti rabii. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.